sian adat pinangido tu borunami. Asa putarohon hamu tolu hali andorang so sahat tu hasahatanna borunami. Jadi, ndang pola be sisongon na marhundis hita te, di hamu angka doli. Ala hami do mamboto inongtang nami, setelah sejauh kami de. Mauliate ma gabe. On ma singkat ni jambar A, jambar na pir. Singkat ni tudu-tudu sipanganon, tu paran ni putar aja singkat. Ah, pasuhut muna de. On ma tu pomparan ni ompu nami, Ompu Pintoa, si nomor 2. Ma hita Ompu Pintoa. Tu pomparan ni ompu nami, Ompu Sojua, si nomor 3. Tu pomparan ni ompu nami, Ompu si nomor 4, Taronggang. Jambar tu pomparan ni ompu nami, Ompu Sodobaon Siampudan. On ma jambar ni ompunta hita Siampudan, Ompu Sodobaon. On ma jambar parsadaan tu hamu saluhutna boru ni Ompu Martahan. Ah, dohot ala adong do dison nangkaning boru nami tong. Boru sian Ginjang. Ah, adong boa-boa sian on. Jadi, dos ni rohamu boru i do, nda godang tingko hami sian on. Pos do rohangku. Sisada jambar do hamu angka boru nami. Atur hamu da. Jadi songon i ma di hamu raja dongan sahuta nami, dison hupatupa hami do tong jambar tu hamu raja dongan sahuta. Sahat ma tu hamu amang. Na uli amang, na uli. Jadi songon i ma, songon singkat ni parjambaran na boi hupatupa hami, hupatupa suhutna di partingkian, di apala di partingkian on. Wah, anggi doli. Singkop sahat tu hasahatanna di angka jambar na boi dipatupa suhut on. Na rohanta na boi hita marsipanganon ate. Dos rohanta, tuturi hamu hami, aha dolimuna. Gabe jala horas. Jadi songon i ma, ala naeng marsipanganon ma hita. Pinasahat ma tangiang mangan, tong ma tu ompung. Ai, holan ompung dope sintua i so. Tong do aha hita? Ah, tong do prasmanan, sahat ma tu ompung. Jadi, mauliate ma. Kalau kita temu dua orang parjolo ma hita marsipanganon martangiang. Ro dope hami marsomba mandok mauliate tu adopanmu. Di urutan ni acara na hupatupa hami di bagasan sadari on, hata Jadi songon i ma di hamu boru nami. Tetap ma songon i. Surat hamu, pola ni pangkataion. Koordinator ni ulaon ma jo. Koordinator ni ulaon. Koordinator ni ulaon ma jo. Hilari Siringoringo, boru Sibahuta. Hilari. Hilari. Jadi baen hamu isi protokol. Protokol. Baen hamu dua disi da. Ala. Sian pomparan si nomor opat, Ama ni Alpa. Boru Rumahorbo. Ama ni Alpa. Na paduahon, Ompu Jonathan. Boru Sitinjak na hinan. Jonathan. Jadi, ketua ni boru Parhobas. Ketua Parhobas. Dos ma roha hamu amangboru. Si Lumban Raja dohot Sinaga. Si Lumban Raja, boi. Toe ma roha hamu. Dua ma. Oh, dua ma hami, dua. Ndang boi hami pisah, na kedua, dua na. Dua mena hita i. Boru Parlopes, hamu amangboru na mangurati. Simbolon. Ama ni Mega Simbolon. Amangboru si Mega, boru Siringoringo. Parlopes. Yang terima di sini berada di Ate baru tu molo denggan molo dia. Dang molo sulang-sulang pahompu na rai helanta do, Simanjuntak dia molo. Alana kebetulan Leon na berhalangan do sebenarnya. Dia memang berhalangan do. Maksudku molo i do tong, ai molo Simanjuntak ingkon namboruna do. Ya. Namboruna Simanjuntak. Jadi molo boru gabe Parlopes, ima i. Ima, molo Parlopes kan boru ibotona kan? Boru sebenarnya. Ima, ima, apa sih? Molo bae. Boru dua sero kan? Tahu ma, amangboru nama. Alana Simanjuntak kan no. Simbolon. Namboruna do. Alana kebetulan nga adong nuaeng na iboto ni si Riko. Naung parasotan ima boru, ke sarupa sebenarnya, ima jita. Ima i do, nangkin. Apa ma isi? Ah, ima. Apa ma kamu isi? Parlopes. Hari ini, Bro. Sude ma hami. Nah, jadi di amangboru Sinaga, olo, dohot si Lumban Raja, dohot di lae nami si Pasaribu dohot si Deba, dos rohamuna namboru, dos roha nami. Di na songon hata sian nangkaning do, di na mangula siulaon on hami hulahulamuna, ndang margogo hami anggo so pangurupionmu marhite gogomu do tingkimu ate. Tersurat tong ma, lae si Deba, lae Deba. Bang. Kan dia lae. Jalo ma dia. Ompu ni ise do ma? Ompu ni si Christian. Christian si Deba. Manipani. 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 Pasaribu. Jadi di hamu boru na tarlumobi, asa ingot hamu di parbuatir na binoan ni hulahula ni hulahulanta. Angka na niontang ni tulangta Hutagalung, hasahatanna i tu hita do. Na marlapatan ma, do, tong do boru ni tulangta i manjalo sian Sulawesi. Alai dongani hamu. Jala na mambahen i pe annon, dari tandok, hita do. Hita do mangusi, mangusi tandok ni. Pos ma rohamu, huhatahon pe annon tu suhut. Hita do marai, jadi horas na i tu hita. Hita do mangadopi. Ai do, nasida nangkaning dia nasida indukna i, sai alana. Ai molo pola di hulahula biasa do di aha i, aha na i, induk na i, ala na pikir tangga pola une, na langsung do. Ai anggo singkat ni tudu, anggo singkatna nama, ndang pola halak i mangarangan suara. Alai tong mambereng hamu teknisna. Songon dia pangarangan ni tulangta Hutagalung, ima i untuk hamu da. Berarti boru do tu jabuna i. Sijabu boruna. Na mangido ma muse. Molo ma sada kan tu sini apa no. Kan i boru parlopes ma. Ona no, ingkon jelas ma. Di hamu suhut bolon. Asa diboto annon. Mangaha on, mangatur on. Dan lumobi na mangkasasampe na dia untuk masijalo ulaon. Di ulaonta tingki marhusip ka, tingki aha, tingki silang-silang. Tong huingat. Molo na manjalo ulos do hita terlambat saotik. Manang na umpung ise pe laho tu kamar mandi. Jadi problema on. Biar aha, di ulaon na songon on, ala memang ni undangan. Dohot gedung pe di saluda on, asa boi simpel denggan hita bahen. Pokokna annon dioloi ma hata ni panuturi. Molo didokkon habis on, habis on, nga intor aha be na. Na marlapatan ma, molo naeng tu kamar mandi. 15 menit sebelum. Molo na mangkatai na raja, molo na pola be. Oh, pola, Bapak. Pokokna songon i jolo. Molo dua orang rencana, terlalu kita. Aku pikir mereka muda. Sada. Opat, tangan aku banyak di Dengke tolu, dengke tolu. Hulahula na baba ma i sada, hulahula ni alai ka, baru tulang. Dapot Siregar nonton. Tulang rorobot. Asa motong-motong do pasahat. Jadi holan pangarangan raja ni hulahula tulangta i, Arpanganangan. Asa pangarangan sektor nasida. Raja Bang ma i sada, Siregar ma i sada, Hutagalung ma i sada. Oke. Jadi, Sekarang minum kopi dia. Kopi dia minum. Di na manjalo haroro ni hulahula dohot tulang annon hami hulahulamuna. Hamu do annon na patuduhon. Hulahula ni hulahula ni hulahula nami. Hulahula nami ate. Ai ise ma annon kopi do tinggal. Kopi, ikut kopi do. Do isi bilang kalau kau kopi campur dulu. Ya. Jadi molo masalah taringot parjambaran annon, ala memang singkat ni parjambaran do iba, parjambaran do iba. Anggo i annon amplop, alai nang pe annon amplop i, jadi nang pe annon amplop i. Ini bungut diri. Boleh, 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 boleh. Tinggal manuanu sada. Aman lapatan songon on. On angka gambaran do. Hamu do nangkin na mangaturhon. Ulaonta di ulaon terakhir, martahan mangulahon di ulaon ni Ompu Agata. Ganup do dibaen na mangulahon tingki i pomparan ni ompunta na lima i, matamba boru sada, sada tu boru, dapotan ros erba. Alai gambaran do i. Kembali nuaeng tu hamu suhut bolon. Molo boi do baenonmuna songon i, mauliate, molo tung so boi pe, mauliate do, pos do rohanami. Rohanami. Ke satu ngomong. Mauliate ma di angka dalan sude, molo sian hami suhut. Songon dia ma na umdenggan na patupa hamu, pasahat ma tu hami. Molo masalah tu hami nuaeng, atur hami ma songon dia ma na umdenggan. Molo i ma hami suhut. Tutu, anu uli berpu. Jadi, dapat suruh naruh, terima kasih. Jadi, semua hinauli ni hita na marhahamaranggi pomparan ni Ompu Martahan. Yang sehari dua hari kita mengenal. Jadi, anggo songon au marpangidoan. Hita na songon ulaonta na somal, pataridahon. Na rap manjalo na uli na denggan sian tulangta na baru. Sude ma pomparan ni ompunta na lima i perwakilan ganup lapatan ulos, tamba ma annon parsadaan sian borunta. Asing sian i annon, di ma nai, aturhon na manguda ma. Di hamu. di hamu na marhahamaranggi dohot di ibotonta. Olo, aturan ni Bang Ude. Tetapi anu itu, Bang. Olo, olo, olo. Jadi songon i ma, kalau yang lulus bisa. Lain bulan, lain bulan. Lain bulan. Olo. Khusus kopi, kopi, kopi. Kopi, kopi, kopi. Kopi, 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 kopi. Kopi, kopi. Oh, apa? Maaf, maaf. Ini. Sekali, Mas, sekali. Nah, ya, rapotan bendahara. Mana ma boru na dompak muse dison? Ai anggo kian na dompak dison boru, asing siap mo, alai na, alai itu, alai na. Anggo adong dope na dompak dison. Di ganup parompuan tu dapot angka na mewakili, boru dohot martama dapotan, di ulaonta tanggal 14, umpasa boru mate. Ima mengenai ulos tu angka todoan panantian na pasahat. Mangihuthon muse. Anu, ya, pokok sian au ma jo na ate. Alana borat do huida na tanggung jawabna. Nangkaning i do tulang i, ai ala muna do boru nami ate mangoli do olo tulang i tong. Alana au do mangalusi on nangkin. Panggodangan non luluanna da, mai dia na mandokkon olo. Anggo nangkin na jemput. Maksudku si atau lokal na jemput. Ise ma na manjemput? Jadi tadi, apa tu nama manusia te? Apa nama? Itu menodong dia, tapi kan di cukup-cukup. Apalagi cukup, nah. Kalau kau suka pangidoan tu mata ni dohot. Iya, iya. Kalau kamu na mangalusi raja ni debata, raja ni Tagalog. Kalau malas, roha ni tulangta i raja ni Tagalog. Marga Sirimuria. Jadi, Jadi, anggo na sumanan ya, siap kamu na baik, baik, mangai. Abang udah sih. Karena ada, Pak, akun. Mas, namanya anak tasiri. Beres, beres.